Шупашкарта пурӑнакансем январь уйӑхӗшӗн килнӗ квитанцисене илсен питӗ тӗлӗнӗҫ. Вӗри шывшӑн 32% ытларах тӳлемелле пулать. Анчах та ку пурне те пырса тивмест теҫҫӗ. Тӗрӗссипе вара мӗнле-ши? Улшӑнусене паян правительство ҫуртӗнче ӑнлантарса пачӗҫ. Унччен пире пурне те коммунальщиксем тарифсене июлӗн 1-мӗшӗнчен кӑна ӳстеретпӗр тесе лӑплантарчӗҫ. Халӗ вара мӗне кура вӗри шыв хакне ӳстересшӗн. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансене шуйхатса ӳкернӗ хыпара уҫӑмлатмашкӑн паян журналистсене республикӑн информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерстви правительство ҫуртне ятарласах чӗнсе илчӗ. Эсир халӑх патне эпир мӗн калассине хӑвӑртрах ҫитерме пултаратӑр тата сире хура халӑх ытларах шанать тенӗ пекех пулчӗ ӗнтӗ ку. Ҫапла терӗҫ паянхи брифингра. Кӑҫалхи январьтен вӗри шыв тарифне шутласа кӑлармалли методикӑна Мускаврисем улшӑнусем кӗртнӗ. Малашне вӗри шыв ӑнлавран ӑшӑ паракан компонент пайӑрӑн уйрӑлса тухать. Мӗн тени пулать-ха ку? Вӗри шыв валли хаксем ҫирӗплетесси методика улшӑнчӗ. Ку вӑл хупӑ система валли икӗ компонентран тӑрать, сивӗ шывпа тата ӑшӑ парас енӗпе ӑшӑ парса энерги компоненчӗ. Паян ҫакӑн пек ситуацисемпе, паллах ӗнтӗ, Шупашкарта пирӗн уҫӑ система пур, ҫавӑн пекех хупӑ, ытларах уҫӑ система, ҫавӑн пекех хупӑ система. Ҫӗнӗ хула, хулара вара Ҫӗнӗ Шупашкарта пирӗн пӗтӗмпе уҫӑ система. Ну, кунпа ӗнтӗ килӗшӳллӗ эпир пӑхса тухрӑмӑр, ытти регионсем та, Приволжский регионсем тоже ҫавӑн пекех ҫак компонентсене ҫирӗплетсе хӑварнӑ. Ҫавӑнпа паян пирӗн вӗри шывшӑн тӳлемелли расчет ӳсет. Вӗри шыв хакӗ пурин те ӳсмест. Енчен эсир пурӑнакан ҫуртра вӗри шыва ӑшӑтмалли тытӑмран илеҫҫӗ пулсан ӳсет. Пӗр кубометр вӗри шывшӑн январӗн пӗрремӗшӗнчен шупашкарсем 93 тенкӗ те 40 пус, Ҫӗнӗ Шупашкарта 84 тенкӗ тӳлеме пуҫлӗҫ. Вӗри шыв хакӗ ӳснипе каламалла параллельно пирӗн ӑшӑ парас, ӑшӑпа тивӗҫтерес услуга чакать. Чакать. Ҫавӑнпа баланс пулмалла пирӗн. Баланса пӑхнӑ тӑрӑх набор коммунальных услуг тетпӗр эпир. Пӗтӗмӗшле пӗрремӗш январьтан Ҫӗнӗ хулара вообще чакать 2%, да, Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче 2% та 5, иккӗ тулли те 50-мӗш процент чакать. Хупӑ системӑпа усӑ куракан Шупашкарта пурӑнакан ҫынсемшӗн 1% патнелле чакать ҫак размер. А ҫав уҫӑ системӑпа ӗҫлекеннисен, конечно, 2% иккӗ тулли те 90-мӗш процент ӳсет. Брифинга хутшӑннӑ пуҫлӑхсем хваттер укҫине тӳлесе татас енӗпе йывӑрлӑхсем тӳсекенсене субсиди илме май пурри пирки те тепӗр хут аса илтерчӗҫ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.